Зынаргъ ирон адӕм, хорздзинӕдтӕй хайджын ут! Уӕ ног азыл алчидӕр рӕсугъдӕй, хъӕлдзӕгӕй, нӕнизӕй, нӕмастӕй, зӕрдӕрухсӕй сымбӕла хӕйбӕрц амонд уӕд! Дуне фари бӕрц амонд раттӕд, мӕ нӕ баивдзинадыл стыр нуазӕнтӕ цы сисӕм ӕмӕ стыр куывдтӕ цы скӕнӕм, уый куы фенӕм, уӕд алы уынджы, дыууӕ Ирыстоны алы хъӕу уыдзӕни стыр цины куывдтӕ. Ӕмӕ нын хӕуи нӕуӕг азы цӕст бауарзӕд, цӕмӕй уыцы циндзинад фенӕм, кӕрӕдзи дзӕбӕхдзинӕдтӕ суынӕм, дарддӕр нӕ фыдбылыз цӕуӕм, дуг рӕстӕджы хорзӕх нӕ уӕд, нӕ дуг цы сфидар уа, нӕ кӕстӕртӕ хорз фидар дуджы къухы цы ныххауой, ӕви йӕ цӕст бауарзӕд нӕ ног азӕн. Фарны къах ӕрбавӕрӕд, ӕмӕ алы хӕдзары дӕр нӕ низӕй, нӕ мастӕй рӕсугъдӕй цы рбаййафа, хӕлцы хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссӕд нӕ ӕгас. Рынчын кӕд искӕмӕн уӕд сынӕнизӕд, бӕлццон кӕмӕн иу мӕнгас хӕдзары ссарӕд, хорзӕй чи цӕмӕ бӕллы, хӕудуй йӕ къухы цы бафтой, хӕйбӕрц амондӕй йӕ ног азы. Мӕ мын цӕрӕнбон бирӕ.